Un problematica cu nos tin pa aña y nos a haya un presentacion al respecto, sinembargo ta planes pa largo duracion, bo ta bisa of dit e ta bay ser implementa den un largo tempo, no? Dus den e sentido aki cu lo ke bin cu algo mas sostenibel, un mas eficiente, pero tambe cu e avionnan electrico. Sinembargo, n'e momento aki nos pueblo ta desea mas e komunikashon, e konekshonnan tambe mas rápido i na un preis mas abou. Hopi famianan kier bishita otro, tin biaha nan ta logra. Bo tin tambe personanan ku mester bai pa salud, nan ta bai na otro islanan i tur esakinan ta wòrdu difikultá dor di e preisnan i tambe e tempu ku mester wara. Nos mester pasa den orasnan, nos ta ful un dia pa biaha pa bai Sint Maarten miéntras ku e mester ta un konekshon hopi mas efisiente. I esaki tambe e. E pa loke ta trata e tarifanan tin ku deliberá tambe ku e diferente kompanianan, bo ta bisa aéreo, pero tambe ku e diferente gobièrnunan, e airports ku ta manehá tambe pa loke ta trata e diferente islanan pa asina yega na tarifanan mas redusí. Dus bo por tin solushon di largo plaso ku ta e diferente formanan mas efisiente pa asina por zòrg ku e konekshon ta wòrdu lográ, pero tambe e mester e solucion mas riba termino corto pa e tarifanan. Anto esey mi ta kere cu nos mester keda stress riba dje den e reunionnan aki y nos ta bay continua, bo ta bisa, deliberando di esaki den e otro reunionnan aki pa asina nos por yega mas na otro pa loke ta trata e tempo en todo caso. Otro temanan cu nos a papia di dje ta e geschillenregeling cu ta esun cu tin cambionan a trobe riba e draft y e draft aki E biaha aki a wòrdu bolbe presentá, sinembargo, por ehèmpel tin e prosesregeling unda ku Raad van State den e prosedura ku nan tin ora ku duna un keho ku tin un bo ta bisa un geschil, un disputa, e la mester traha esaki, pero paisnan ta haya ku si ku mester nan paisnan mester tin un inbreng den esaki i aki lo mester bolbe bai diskutí e E draft ku nos tin awoki den nos parlamentonan pa asina nos yega atrobe na e kontinuashon. Sinembargo, nos a yega mas leu den e añanan ku nos tin nos tras. Ban wak si nos por logra a korto plaso atrobe pa yega na un draft en todo kaso ku por wòrdu tratá. Un punto ku nos a keda diskutí riba dje un rato ta e parti di e défisit demokrátiko unda ku ta wòrdu eksperensiá ku Hulanda tin hopi dominio riba nos paisnan. i ku n'e momento aki e rente ku mester paga ku e ta diferensiá den e islanan i Aruba ta mester padilanti ku e rente ku Aruba mester paga ta haltu kompará ku e otro islanan i ta i a pidi den e sentido aki tambe e pensamento e sosten tambe di e otro islanan. Por bisa sinembargo nos tin ku eksperensiá ku na Aruba nos tin no solamente parlamento ku ta tuma desishon, bo ta bisa ku ta tuma desishon den sentido vota ariba lokual ku ta bin den moshonnan, pero nos tin gobièrnu tambe ku hopi biaha ta terko. Nos ministro presidente kada biaha e ta bai anto e ta yega na areglonan, e ta firma ku Hulanda, anto e ta hinka nos parlamento tambe den un situashon difísil. Ke men nos ta haña nos awoki ku RAF ta ku un kondishon Pa sea ma komprondé tambe e hibride forma ku Minister President ta bin ta trese padilanti ku el a papia ku Hulanda, pero e ta keda e ora ku promé ku nos parlamentonan diskutí esaki ya e Minister President ta bai di akuerdo. Ke men aki nos tin ku lucha ku no solamente e parlamento pero ku e Minister President. Ke men e paisnan ta trese tambe padilanti ku un dado momento lo mester ta mas fuerte pa ku Hulanda, pasobra nos tin e ora nos tin e deficit democratico ku nan ta disidí pa nos. Sin embargo tin diferencia tambe di opinion den e islanan. Por ehempel na Aruba mes tin diferente di e fraccionnan ku ta pensa ku un raf lo ta bon pa Aruba, ke men nos mester entregá e ora e parti di autonomia einan pa nos tuma e raft. Anto einan bo ta bisa ku nos mes no ta mira e e situacion manera ku e mester por ta pa por tin un union en todo caso na Aruba y esey ta laga di desea. Dus mi ta kere cu si Nos ke enfrentá Hulanda komo pais. En todo kaso, nos ta mas uní den e forma ku nos ta ke, pero e ta dependé tambe di e promé minister ku kada biaha ta laat het afweten. I p'esei mes gobièrnu di mester, dus na Aruba nos mester un gobièrnu ku ta hopi mas strikt, un gobièrnu ku ta hopi mas sa kiko e kier i por deliberá ku Hulanda un dado momento pa asina nos por logra un mihó, bo ta bisa, areglo pa nos paisnan i pa loke ta trata e tambe e aspekto di e rente. Dus na e momento aki nos tin un wisselwasje di e gobièrnu aki ku no sa kiko e kier i e ora ta hasi tambe ku parlamento ta mas bou preshon. Ke men aki mi ta kere ku e punto aki nos ta bai sigui diskutí riba dje den e kurso di dia pa nos por wak kiko e otro paisnan tambe ta pensa di e asunto aki i ku ta un asunto ku ta tene nos mes hopi okupá durante e último añanan i bo ta bisa i siguiente temporada tambe ku nos tin. Nos tin ku tene kuenta tambe ku tin elekshon na Hulanda i un dado momento bo ta bai haya bo ku un gobièrnu ku un gobièrnu kisas ku ta rechts tambe i ku lo bai pone mas preshon. P'esei ta importante ku nos mes mester uní riba e tópiko akinan pa asina nos por atendé ku Hulanda al respekto.